Nah, itu yang diputusin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bapak-bapak, ibu saudara-saudara. Dalam rangka akikah juga, yaitu merhaban putri kedua dari Bapak Fikri, Raya Sabila binti Fikri. Rumah Bapak ini anak yang di merhaban putri kedua dari Fikri, keluarga besar maupun Amri Rales kakaknya sangat ramai sekali di Gunung Ibul, Kota Prabu Muli. Saya dari 3PSL TPBD mengucapkan ribuan banyak terima kasih. Ini ya anaknya. Selamat Bapak Fikri. Terima kasih ya. Ini dia bosnya. Sikok. Ini tanda merhaban, syukuran. Sangat senang sekali di rumah Bapak Fikri. Bapak Fikri juga itu Amri Rales kakaknya, ibundanya istrina dari Fikri Yati, keturunan dari desa Kemang, banyak sekali keluarga. Dalam rangka hari ini akikah Raya Sabila binti Fikri Saputra juga merhaban. Semoga anak yang merhaban ini selalu dalam Allah Subhanahu wa taala sehat, berguna bagi bangsa dan negara, taat dengan agama, menjauhi Allah Subhanahu wa taala, bisa membanggakan kedua orang tuanya. Dalam rangka merhaban, masih acara merhaban, mendoakan anak yang dimerhabakan. Anak pertama putri, yang kedua masih putri, tapi ini dinamakan yang di depan kita yaitu Raya Putri binti Fikri Saputra. Kita kakaknya dari Fikri, Amri Rales, di rumah kediaman Bapak Fikri bersama Ibu Yati. Akikah dilanjutkan merhaban, semoga anak yang dimerhabakan berguna bagi bangsa dan negara, taat dengan agama, menjaga Allah Subhanahu wa taala.
pernikahan juga dimerabakan. Inilah ibundanya dari yang diakikahkan juga terus merhaban. Ibundanya yang bernamakan Yati dari Desa Kemang, sedangkan ayahnya Fikri Saputra asal usul dari Kota Prabu Mulih. Pelaksanaan pencukuran. Semoga anak yang diakikahkan juga dimarabakan sehat, subur, berguna bagi bangsa dan negara, taat dengan agama. Dan kami doakan kepada Bapak Fikri bersama Ibu Yati membangun rumah tangga sakinah mawaddah dan warahmah. Syukuran yang kedua itu kakaknya dari Yati Desa Kemang. Dan ini dilanjutkan dengan cukuran yang ketiga, Bapak Imron Saleh. Kemudian bersiap-siap dari pemerintahan Kelurahan Gunung Ibu yaitu Bapak Jainal Muhammad. Terima kasih kami ucapkan. Syukur aja keempat masih neneknya dari Desa Kemang yang bernamakan Gidung dari Desa Kemang. Yang selanjutnya Bapak RW Bapak Jenal yang kelima. Kemudian sebagai kepengurusan Majid Al-Hari Kanda Saparudin. Terima kasih kami ucapkan, semoga berkah. Kemudian Bapak Saput, ada Bapak Saput. Yang keenam Bapak Saparudin, masih tetap pencukuran. Dicukur arti kata didoakan agar anak yang diakikah juga dimerabakan sehat dan kedua orang tuanya dimudahkan rezeki dan rumah ini cerah. Di balik semua ini ada hikmahnya. Dan pencukuran yang ketujuh dilanjutkan. Baiklah, saya sudah ada pencukuran yaitu cucu kami yang bernama Baiklah, kepada Bapak Ibu dan saudara-saudara kita diam sejenak karena akan dilakukan pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dilanjutkan adik kami RC kepada adik kami RC kepada akan dilanjutkan dengan makan. Dek, boleh kacang. ada orang berban dari Palembang ditunggu nih. Ini anak Amri Rales, putranya.
Sangat banyak sekali yang mendoakan putri yang diakikah juga dimerhabakan dari ayahnya Fikri Saputra, juga ibundanya Yati dari Desa Kemang. Saya sebagai Kepala Suku Adat Sadat Imam Mahdi dari Desa Pangkul juga datang diundang oleh Bapak Fikri, memenuhi undangan. Akikah juga merhaban, hampir selesai. Kiranya agar anak yang diakikahkan juga dimerhabakan, berguna bagi bangsa dan negara, taat dengan agama menjalankan Allah Subhanahu wa taala. Semoga sehat, sentosa dan selalu dalam Allah Subhanahu wa taala. Akhir kata saya tutup dengan wabillahi taufik wal hidayah wa ridwan. Assalamualaikum